Dwi eisiau cael cipolwg ar papurau newydd dydd a chylchronau'r wythnos a meddwl am yr hyn nad sydd yn ddynt. Nid yw'r sy'n heddi yn cynnwys ffoto feature am y mwyafrif llethol o bobl sydd yn hapus ddigon i gadw eu dillad yn dwt amdanynt. Nid yw'r Daily Express yn datgan fod bywyd teuluol gweitha bygythiadau a thensiynau dirifedi yn parhau'n syndod o iach. Nid yw'r Daily Mail yn canmol ein pobl ifanc, y rhan fwyaf helaeth ohonyn nhw, mewn perygl embyd o dyfu a datblygu i fod yn bobl eithriadol dda ac yn aelodau cydwybodol a gweithgar o gymdeithas. Nid yw'r Morning Star yn sôn am yr cyfalafwr sydd yn talu cyflog teg i weithwyr ac sydd yn codi pris teg am ei nwyddau. Nid yw rhifin yr wythnos hon o Hos yn Hound yn cynnwys erthygl yn dwyn y penawd Hunting, The Fox's Point of View. Nid Money Isn't Everything yw prif benawd y Financial Times heddi. Ni fydd Owain Llŷr yn golwg, yn sgwennu pwt bach caredig heb yr un ergyd na chrafiad am wleidyddiaeth a gwleidyddion ein senedd. Nid yw'r Telegraff yn sôn am yr giang o las lanciau croenddu nad oeddent yn crwydro strydoedd Islington neithiwr yn chwilio am drwbl gan bod nhw yn hytrach wedi ymgynnull yn eu canolfan ieuenctid lleol i godi arian tuag at ymchwil cancer. Nid yw'r cylchgrawn Men's Health yr wythnos hon yn datgan mai cyfrinach dedwyddwch yw derbyn eich gorfoledd. Nid yw Cosmopolitan yn datgan yr wythnos hon nad oes yn rhaid i berson fod yn denau fel raca i fod yn ddeniadol. Nid oes yr un o'r papurau a chylchgronau hyn yn sôn heddi fod Iesu'n fyw, fod ei gariad ar gael i bawb sy'n deheu am faddeuant, iachad a chymorth i fyw. Bydd yn rhaid i bobl ddarllen y newyddion da hynny ar dudalen flaen bywyd y bobl sydd yn arddel ei enw tua fi, a dyna her a'r swydus fawr y Pasg.